Дорооболоруҥ. Аһаа, дорообо, Снежана. Иһиллэҕин, үчүгэй. Аһаа, күөмэйим ыдьаһыдьар, сыыҥ-сыраан буолан олоробун онон көстүбэппин. Атаак буолан мин Вераҕа ити статуһугар көрбүтүм. Онно көрөн бараммын ити саахарым үрдээн 39 буолбутугар балыыһаҕа киирэн тахсыбыт периодум этэ хаҥа тахсыбытым инсулин олордубуттарын онтон такаатаабытым таһаара сатаабыттара аллергияла Ону ол сүүрбэттэн тахса сылдьар этэ, чэ кылгастык кэпсиэм. Онно ол туохха уровень 16 18-ка түһэрбитим. Дьэ ол үс түөрт күн иһээрибин диэххэ. Таблетканы кытары туохтааммын күҥҥэ биирдэ испитим. Тугу Онтон испиккиний? балыыһа А? Тугу испиккиний? Чуолкайдаа эрэ. Неоинулин диэни. Уонна кедровиктин иккиэннэрин. Онтон Дьокуускайга балыыһа киирэ бараммын бараммын көрсүбүтүм уонна туох дии санаабытым. Неоинулиммыт этинтибин тахсарбар иһиэҕим под наблюдением врача дии санаабытым. Онтон ровно ити туорта кистээбэккэ эттэххэ ровно төрөөбүт күн этэ биир ону торт сиэбитим кусочек йогуртнай. Ону була били маннык түөрт чаас буола-буола ылаллар профиль диэн онно хайыырга үүр балтаһыалай аҕыс буолбут этэ. Ону инсулиҥҥа олордобут эҥин диэбиттэрин мин инсулиҥҥа аллергиялаахпын диэммин этэ сатаатым ону хайаабатахтар ыксааммын инулиммын истим. Онно иһэн бараммын туохтаабытым уон аҕа ээ ровно сүүрбэ буолбута сүүрбэ сылай хас эрэ тоҕус аһа не туда не сюда онтон через четыре часа эмиэ иһэргэ умнар киһи умнар буолар дии за час испитим инулины онно уже буоллаҕына 16 буолбут этэ. Онтон инсулиҥҥар олордорбу хаттаахпыт ону подбирайдыыбыт диэбиттэрэ уонна ол таблеткабын хайаабатахтара ол иһин ыксааммын өссө дьонтон уже балыыһаҕа түөрт күн хоммутум, бэһис күн үөрдэххэ диэххэ дуу. Ону ол 13 дыл түһэрбитим инулин иһэммин. Неонулин иһэн. Неонулин иһэммин уонна тахсан олоробун. Билигин буоллаҕына саахарбын миэрийдиибин Урут наар үрбэттэн тахса буолааччы хастаһылыбы. Инсулиҥҥа даһарыт, таблеткаҕа даһарыт, сүүрбэ сүүрбэкки, 16 18 буоллаҕына наһаа үөрээччибин. Билигин буоллаҕына бу уже аҕыйах хонук буолла, неделя да буолбакка сылдьар бу. Иһэ сылдьабын онно 13, 12, 16 буолар. Наһаа Онтон үчүгэй дии. потихоньку аһаа аллараа түһэм диэммин үөрэ сылдьабын. Тоже туохха мин холобура бу неинулин испитим холбоон элбээн икки неделя буолар дуу или кыратык тахсара дуу диэбит курдук. Онон результаппын үөрэ сылдьабын. Уон ахсыска закастаабытым, уонна сүүрбэһиттискэ эмиэ закастаатым. Прямо про запас таблеткабын көрө таһырдьабын, күнүс иһэбин уонна киэһэ утуйарбар. Билигин отой кэлэрин күүтэбин, пока күҥҥэ биирдэ иһэбин. Аҕыйах хаалбыт. Гидровитиным бүттэ, онтон эмиэ заказтаабытым. Уонна радиопротектор диэн эмиэ заказтаабытым. Айар. Күүтэбит. Араас туохтары барытын боруобаланан көртөм, ото мин наоборот бу именно мин ыарыыбар диэн ото хөпкө хайыр курдук холобура за две недели мин наоборот мин где-то хэттэ дуу хас туһул ити сүүрбэттэн таххарга уже үөрэнэн хааллым балыыһа кыргыттар ити инсулиннаахтар эмиэ доруобуйалара он эрэ хайыыр эбит уонна алтаҕа түстүлэр да киристаан кэбиһэллэр эбит гиппокрис көрөммүн сүрэҕим ыарыйда айт Ынырык. Онон наһаа махтанабын, наһаа үчүгэй. Вера статуһун көрөөччү буолан диэри ровно киһи ыксаан ырыттаҕына үчүгэй. Аха, махтанабын барыгытыгар. Дьон Спасибо, хаҥарбыкка, кэпсээбиккэ. Наһаа үчүгэйдиэ результата. Наһаа үчүгэй. Синжана манна кэлэн кэпсээбитэ бэйэтэ консультациялаһа кэлэ сылдьан, онно дьэ биһи бары сөхпүппүт, олох аҕыйах күн иһигэр итинник саахары түһэрбитигэр неонадин.